زوج لون هذا ذاك ولد خما تعرف شنو يسمي عندك سيقارة زينة بعد الصوار. En même temps, je vais en profiter de répondre à une question qui m'a été posée sur les différentes vidéos déjà en ligne sur la chaîne Hérisson. يعني ديون مش تجارب باش تحفظ ماشي الا قاصك تاكل لي لا غيتار باش كنتبع اون شونسون اسك ستاندار اسك دو مي طون بلو با un ton plus bas. En fait, c'est que j'essaye toujours de suivre la chanson avec l'accordage standard. Après, Madford, la Guinée, bien, bah, tant mieux. Magloud, Firara, Magloud, d'une façon bizarre, il a pas de single dans tous les sens, c'est-à-dire que c'est pas le bon accordage. Du coup, elle a déjà l'accordage dans la guitare. Donc, ça, je vais en profiter de la Guinée, je vais essayer la monde la Guinée, l'accordage standard. On va essayer de suivre la chanson la Guinée, on va lire par un pied de fort. Madford, qui a tant mieux, moi, de Firara, on va de l'accordage dans la monde, de telle sorte que nous mettons facilement. Donc, voilà, allez, donc on se met n'importe où, on va essayer juste de suivre la chanson, on s'accroche, on met ça. Hop, n'importe où. Ouais, mais pour parler, même si on a un petit douche. كي يدفع دونك ماشي تاع البروبليم هي جوز ما تدوز سي جوست دو نامبورت كو مثلا اوليو ادفع داك كون باغ اكزومبل سي تدوزهم بلا ما تبعتي تدفع كي دونك فوالا دونك لي فيل دون الفيد اباري لي دون نوتا كينداكي لاكينا بي الكالطون كاع كي سو كاف نورمالمون مي puisque l'accordage standard est glen, impossible de تتبعها voilà la guitare oui صراحة كاين l'enregistrement original il va dans un autre sens donc faire quoi باش كانت تتبعها donc je suis obligé ندخل مريض ثاني ودي façon bizarre. Donc باش كانت ما تبع ديال قصه صافي وذاك ولا قاعد فا كازو ça veut dire quoi ça veut dire باش لا نوت لكني قيل قتيلي ذاك يلقاني لي ذاك ممكن نفرض ذاك ça veut dire quoi الخيضه كينا إزيار دونك on était obligé أنا وخرار الفير بشكل نجمير في نتبع donc qu'est-ce qu'il faut d'aller faire باش كده نفرض ذاك يروبرودوي على مام نوت لا نوت كاين داكينيا الصوت كاين ذاك باش كده ديفا اكزاكتومون ذاك دونك يلقى الخيضه كاينه اسنسرح اون كاز دونك دو ما وندينا ان دومي طون بلو با c'est-à-dire حتى اون كاز سي ان دومي طون كي تسمي لا ميوزيك donc c'est نسرح سي كاز donc là je vais mettre à pause في la guitare في la vidéo كاينه اسنسرحها كل خيوطه كاش اون كاز انسي تزيد نتبع تولي ما مشي على دفا فوالا نعاود راس لا ريغلاجو الى موندو لا غينيا كنا وندنا نسرح راسنا الخيوطه كيس اون سول كاز donc كنا نسرحنا على غينيا ادي فا l'accordage standard donc si on va essayer de suivre la chanson Guinea Smina on va aller plus fort c'est facile. Voilà, on a
زعما باغي نخدمو باش ندفهم في كرا قتاكوردي لا جيتار نون لا موندول باش تزمر ما تفهم نيمبورط كال شونسون. دونك فوالا في هاد النوع لا ياسمينة زياد نخدم فيها شتاكي كوميم. دونك فوالا كاكي. دونك تكومونسي سا جيتار دوزيام فيل دون هذا تساوي بيان سور تكون ميمي تشيكي قاعد تكثم خاطر فريا ندير مي لو بوت باش تظهر مكان la succession les notes guinéens même je dirais même vous en foutez à peu près شحال يبان لنا في مثلا هذا ce qui est intéressant c'est que تظهر à peu près parmi fil انت اللي كذا تلون شنو عنوان deuxième fil troisième fil après si tu vas même si vous vous trompez à chaque fois mais c'est pas grave تقول ما انت دافن bon تقريبا تلاقينا Voilà, me préparer. Allez, on se dit Yasmina. Elle est pas compliquée, ça, je sais qu'elle est vraiment facile. Je dois aller me servir, je vais être fort. Voilà, oui, donc, la Allez, ça arrête tout.